찬자 가함 저도노노 찬자 응기 동카 디니카에 ang mai stock se songna start khai tongkha yang mai box hai kha kukar bai kisa engke kusungma bari mane naidi kuchungma ni bithi snamai ko nongai pai kya bithi rok cha ja ya ang kha bahai rok ngan pai ri riwo engke ba oro ungkorok ruin nai ko tam tam tong naidi engko ati kena nongai pai kya engke ba omo hujage khuta engkai yango mai box se regra khapoto to tam songnai saimia ko engkai fungni mui songmani tomato alu akaran doine chutney khaimani obo engkai diponi mairok chajagya engke ba datino mamui songnan start khaikya ang engke mui obo kisa tong engke ba te kaisa tam khaine kya tomato da mosding khlai rena kya hinenya wan sugui tong ang tabuk thampui bangmani thampui ani nogo naidi yango tamo sogui marga engko klai te te ngi tongkha engko engkai obo bera jangnai boy ko bulb ni packet baise mari siu yango botai kaisa iko mo hangi boro rijang naidi iko khatni yang besero samari siu engke nor ke baksa hin tong nang khamnan bagai mota mom tiro gori kha nanyai engkai owa engko odup iko sujoro thang engkai no motai khamya ngai thangu je o color tong sak jor tise khamo mo engkai yang kolongma tong yenda ba ngemo khamya am bagai riwang oro rui obas bla goro no ri rekha light rock off khaise ang tabuk mortin sogui tong thampui ni bithi obo engkai engko ka mang tong ka kalai tite ngai kalai thanga mo hingke mia dang homo uskango dol rok ngo berina phadi ni borok berina phai ne obse cherai bisa hian bagi chips ti henaila hang duita tongmani hingke kaisa hingkai ani ganani baini cherai no kaisa ri roka bo berina phayo hingke ba wani building buskango tongo ta bai hingkai bon cherai no ri roka kaisa hangate kaisa saja gyaku je prustana mustongo bon cha siwana hanenya ang toni ri rekha tomato tini no mosding sanai hinai go nai di kusung kusung kai fridge bising ni kari ti femani ko moso go fridge ni kari to kai ko yang berma bo fridge ni kari tu fike na hade ta mungi tongkha tirma perja khaingi tongkha iko engka moti kisat tungra tu ni yang han toni rekha ta omono sok nai tabuk sokmani mani bu kri khwani oro engke ang tabuk karayo iko thampi kaisa sarap jak engke karayo ose mayok sine karai kotor yata chikon ti awo engke loglogi karai huima painai amti system khaje chaima tong sinai ang paijak bai ko hingke ba oste lo painai ninge paili ata moso damung man tabuk moso ekdom mo balujuri hin chauta obse nai hangke kulai haisi phia haipano yogu mar khaino ang thokjang mani moso hangke tes nokhoria ko bazaro mane nokhor pano komta onek ang hangke o kitinglo khaini kisa petu abo haijat ni moso na thokjaguta tabo hingke ang morok thanda ni kutung kisang bagera thu hunai nai moso ni bubak khagera bagera nai korot ordek khaka ngate ordek khagai paigera na tabo complete ani moso bubak khagai pai kai ko hana kusang kai fridge bising kari jakbla hingga tui tongmai khata hangke motak ta si fridge dai rena nanga hangka mosding ni bagai kisa narak rigera na moso balujiri moso po hingke ba yogo markhaino hingke tabo ke tomato mosding khlaigera na ang baspati bermarui ang tabuk om hai baspati berma bai marke mui thokjagi tong tabuk tamjani bo puri berma hingke chanamus nge haisingi tongkha mo ma paimani karon hingke kwbang ma tam bagai hingke ang puila phaidrobo mane ke bara katal phaiman dinota hingkai kwbang ma paina jakha puthi orni puthi berma hingke gora khani nong nang thangni blogo saya diba abon bagai apur kwbang kha paiman ta hingkai tabukhai mo mamang sep chana musungi tongo mane ke puthi chana musungi hayangi tongkha ta haibana ang nok ni paijak puthi bo koekta tui phaijak nogo tongmani hingkai mo bai mang sai tongkha ta ka mo berma bai ma puthi bo tong hingke mosding rok gudok rok hingke to tep thoye deba mo berma bai am bagang tabuk tomato tini no mosding sanama nai tong mo berma roi nai mia bai nyoro phaimani angki philia kho hingkai tabuk hingke te khoroksa bai nyoro sing thangi tonglayo yang nokha bona di ekdom kahama wati phainai ma haing tongkha tambago binar thang tong hingkai mai mui talangai thangi tonglayo sing bai sori hamia ngai tongpho hai hinai nai
iko sokbai lekha bai chori hamya iko nogo se selen rok lei ma tong shu ham ka hini tong mani se khiu ko pawo ngai nai bari oi nai bwsak rok ko lei jagai ta bo khe nogo se nurse na hari selen rei ma tong ha yang tv na le te sungbono morgui tong layo tini angkai kifil ka ang bai ne oro ni sori hamya rok marung lekha ko kami angkai pungai ke no phaide ke ang tabuk bajui tongo noita angkai tabuk thangai tongkha ang sori hamya rok marung laya koi mia somoi parang mani se khasi ya angke tabuk khai thangai tongkha ang rumo obo sokbai tabo hingke room rok poriskar khaipe be kya ang hingkai nok rok jotano clean khaikya go rifaine di rok subai keri rok subai mani yagola nok rok phare yago pakarok jotano hubai kya hingkai nai di ang rozai rok thebi hakes kalangi thango porawa sin phingklai hingke tabo khe filter rok was khai filter rok tui daire bai khari rok subai kya hingke ba tabo khe kisa angur chai tongo ang ko abo phaimani dino ama angur homani almost pogui tongo chaja ya fridge dajang no hingkai tabo hingke suinai chanani hinaine ang obono kaise kaise kai tuyo roinai sui chasinai ta tabo khai hingkai obo chati mamui rok songnai tabuk mamoi mukhi tong kun koroi mia iko risum bai tomato paimani hingkai motui phaimani hingkai tomato da chajakno tam chajakno saimia ko mukhi tong tokun phan koroi no hingkai haibano thanglia selo daily bazaro thangnani selero rangbo bai hingka ba bazaro thangka hingkeno rang bai thango hingkai je tongmani tuktak pias alu risum hasing obo hairok berma somoso tonghai pai kyang hingkai hasa bazaro khailia hin tongkha hingkai je tongma mono song chanai hingkai yang fridge puskango tokti pai tu mani obrok tongkhoi ko hingkai morong no chanai hin tong hingkai mosobo paina nangyai ko mosobo tongo hingkai yang iko tomato rotos tongkho hingkai mo hingke mo beans tongkhoi ko mo bukudok chai mangkho hingkai yang bada kopi khapsa tongkho hingkai mo hingke kasik mosla paran to mansi hingkai jothesto mono tongkho bazaro khaina nanglak selo bar bazar khaina ni tai rangbo payo hingke ba bazar khailia hin tongo mobile no maska broti ko ekdin si hingke ba tai se mani rok kwbangma paijang nai tongkhani doga porda chandra porda jotono paijang nai tongkho kwbangma si mani paijang nai hingke ba bazaro ase khailia hin tongo mairok sui box regara khatabo hingke mui hingke ani tomato no akran ruinai tomato simino alu rok ruya tini hingke chutney kherenai hingkai mui songmai hingke tini pura ekdom bokhorong moilangi tongkha abon bagai pura bokhorong rok suya koinai ekdom thaske tukun ang tini hingke dui din kemai tuing kyang aro bani aro hingke berenan thangmani hingke ba hano tam jani hayengi tongkha sorry rok mia tuku jaklia guys tamani bedina rok tamni bagai hingke mia aro thangmani hingke mia bai te khoroksa bai bin bai ko sorry hamya bla abon bagai bin aro mamang siseng sapung kalai tonglai laikha abon bagai obong liya ta tam hinai tukunani rok jora man liya borok nijini nok tong phano se abani jere bo tukunan chomai man liya horos tukusio hingke ba sangtai se buni nok hingke ba tai seng tuku jakliya ta hospital logos thalaina nangane hini tonglai mani miyawo hingkai hospital lo thana nangliya nogo phaisalen degoi bar ma phaisuka angkobo nurse no hinai da cylinder nai ngaba bar ma phaisuka oloke shori rok golei bai na cylinder kalanga konai shori rok golei ne kasang jagini pura marang sukang ta se ma phaipika gapur no se hospital logos thalai nangane hintong hingka oloka hamai thanga ngaba thalaina nangliya hingkai aron thulai kya horo aro no thuya kunai hingkai phungai kyangke baibo bin ruma hapka gang bin ruma habaya koni ani mani rok tuoi angbo phaipai khata hingkai maisai thani hin tongmani bo hingkai thanga tongmi kyangka angbo dui din hingkai thangsinai hinine phaipai kya hingkai tabuk mamui rok songi tongtai ko ani gas tuklugo moilang mani molle bolte no obo mamui rok songmani agi tongnai rok ta hingkai ikoro kaisa kagos thepana hintong hang motam jeni hayeng jagi tongkha hingke ba tongte to tongra siteng hintong hangke oro rogo kaisa tilpar boi nawano hintong khamo tail sirjang ke jakhamota oro simpano
hingkai iko mo besin bahai no tail sijak hingke sakhuma ekdom camera te hingke tep selengma singsa haike nugui tong hingke haipano niji use khlaimani ba selengna to kokrui hingke poriskar ke sui sui ma ton tai ko tola paka bo milik ya hingke bahan jimi se dalai rejak hingke norok kuno to tangjak di hingkai ang mot gorogo tilpar boi nana hini tongo hingke ang tabuk hingke tomato chutney khainani bagai ready khlaigerana iko ani ngorok tongbayo tamhinai soybean rok packet kobang mang nok ni tiphaimani abon bagai ang bazar khaiya hin tongo seuso mo hairong sai tongna nango hinai jai hingkai bon son rok ri phano wana ya tai ko dal rok tiphaijak ang soybean rok hingke ba hingke ko piaz ba sing tongsu alu ba sing tongsu alu ko mungkha hai hinai ang bazar thanga seleu hinai angko tubli ata tamhinai paili ata alu tomato mo chutney chaman jagawa alu rili ata mo ba hybrid dangkha desi dangkha sido kathang kathang ngi tong oi apro je mai chaba ya konai tuituku ya koi thumani ang muktari thangka hingke ba bwkhana kisit khe thumani joto rani thangma kya hingkai tabuk ke bajui tongo koita baji tongnai gena tabuk 5ta bajui tongo hingke ani rirok lambai khena ran thangbai khena satung bo komi tongha 5ta baji tongha hingke ba tabuk thanginai riroi nahar grana kogrok tamjani totlangi tongha kok se sari maliang bazar thangnai ani tongmani no ang iko bazar phai sokaijak gani ganani bai bai hingkai mukhitung rok ri hingke ba mo iko bai ke dugano si tamjani bainani bin cherai ni ba tamja bainani na habja lek somni no bodo brijos ma khaisi